Pini aklong pen choro parlo. Lasi pini bangso amei along nangchetongdun ilitum a-chief guest mate angdung sarpo pini Doctor Tuliram Ronghang si ilitum a-CEM sir. Alang hadak Kokrajhar BTAD along election dokok ajoine vang adet masi alang lar abangke Autonomous Council a-EM Madhuram Lekthe lapen ke Agriculture a-chairman Mohan Tisso aphan nangpedidunlo. Lapen ke pini bangso amei along nangchetongdun kopai keme ilitum along Karbi arecho lapen ke puthot bangso amei along ilitum chetong rapet Kurusar, Kolaksar, Rong Asar, Rup Asar, Longri Asar, Hima Asar, Vophong Asar, Habe Tingko, kethe keding pen ke dak ilitum jutang kachinghon amen pen pini dak pi apurut po apurut kachetong bangso amei along kadokave aphan ta neli ning kangsam akardom lapen jutang kachinghon akardom nangpajirlo kar. Neli kaningje dam pajirlo, akor alam ta do, ilitum kangkir kalang-ik pen ilitum sitame baji phli an lake ang cholong-ikpo. Lasi neliphan ta apor asap sunai pi jane neli kaningje pon, alangtum chokchok kita me mo neliphan dia pon sini ke thelo. Lasi kechengsi neli KKC atum aphan kachoro abangke pini aron barim, aron barim kekroi atum aphan an neli nihang a-Karbi atum aphan alangtum kapangrum thek. Labangso achutai along le sivet kevang thek. Alanglitum aphan neli choropik, ning sampik. Pini Karbi Honghari ke ningkan ingdeng throksi, batai throksi mahang ke thek bolam beli. Hako atomo tini pen ingthumdak pulote har Karbi pirthe kangduk longle kangduk nangkeplang ahut ke ningkan 500 aphrang, 1 2 bosor, 2 bosor, 1 200 bosor atang kali. Ningkan 500 aphrang nangsi ilitum laso a-Karbi aron barim amei ke halaso si nangkecheng. Lasi ilitum labangso ajutang mekpik, ilitum ajutang ke lahelo. Isi Karbi khei kangthim pote jutang, jutang ave pote khei ta reng un-e, ako khei ave pote jutang reng un-e. Lasi khei aju, khei abangke isi ahar khei ahar kiba ke jutang helo. Labangsi ilitum labangso aron barim ajutang ke lahelo. Ilitum ke thekdam long tame, atomo tin ke long tame, ilitum ke arnam kachorli chuphijo, peng chojun choku pen chinglok, lapen thuso kengso, lapen ke sovai sovai kadokave ilitum langroi langjeng, inglong arlo, thengpi thengphrang, thepai. Anta me ilitum mane murti murjong anta ilitum ke ponla. La an anim rokom kechok, laso aron abangke aron barim helo. Lasi neli kurusar kolaksar atum aphan pini dak recho ta angno tame ba Habe Pinpo kethe keding alanglitum kado neli kaningje dam chokchedet tahai mane sitame neli jutang aron barim kachinghon ajoine neli ahin abangke neli kaike tame nanglitum along kacherap kachito doji lapen ke kurusar kolaksar atum mama het keklem kedam kosonsi klem ponai ma alanglitum penang an kekhek area songja atum nangkhang pon-iklo. Lapen ke nanglitum ta ning chini pon-iklo. Lapen ke sorkar pen akerat kopisi kipi nangji ma bang mohet lam chak pitanglo. CEM sir mata nangkechaklo. Arong tin tame Karbi, Rongker Karbi adim tame alangli piponbomlo kedamtang anta. Lapen non kevang kelang ta piponbomji alangli lam chak pilo. Lapen mohet jong, non het jong ilitum aphrang alangli kaningje pon do. Karbi kaphijo along allotment patta enai pu labangke neli ahin abangke ning sampiklo. Athe ilitum Karbi amei along ke allotment enke pulo tangte kachesak dokok-i. Athe ilitum a-culture ke mo government apere pusitame bang akhai nang kode mondir sondir bang ati bang sot patta sota lahai kachesik do. Lasi ilitum aron barim tame pini dak chojun choku pen Karbi punon, ha Rongker rong punon, Rongker rong punon ke kikim ilitum non cheng.